Hi guys! Hello! Na-miss ko kamo. I miss you all. Mwah! Shout out ko anay ah. Hello Totos Kanlasanas. Thank you lang for watching your tita always. Hello kay mama mo. Hi Mai. Hi Pidoy. Kag sa imo little girl da. Kag kay Charles. Hi Langga. Thank you for watching. And also to my sister Lalaine. Hello Neng. Kamusta ka mo dyan? Pasensyahan mo ng ilong ko da sa TV mo. Kung dako naman ilong ko da. And also to my hinablus da sa Rihad. To da. Kamusta ka mo Chiche? Kay Toto Bani. Kag kay Bilen. Hi. Hope you enjoy sa akong vlog subong. Kay Bet da, kay Brad Kudjo sa uma, kamusta ka mo Bet? Hello. Hello Sai sa Spain. Sai, kamusta ka sa Spain? Saan ko mauli? Kag hello kay ninyo tanan kung sa diin man kamo. Hello. Ang atong topic because nga ex-domestic helper ako. Ang akong topic today is the deepest secret of a domestic helper. Okay, let's start. Ilonggohon ko lang kay Tani i-English ko pero di ko ma-express mayo na ilonggo para sadya-sadya ta. Ay, before I forgot, hello to my kumari, to my beautiful mom, Janet Lee. Hello ma'am, kag kay Inday Ihada ko, kag kay Jess, hello sa inyo tanan. Okay, start na ta. Sa domestic helper, kung kaisabla, gabutig ta mo before ta ma-apply, gagi ta agency. Sa agency pa lang, syempre yung agency, mga warta na iya. So, mostly sa agency, ma-okay naman lang na iya, bisan bata ka pa. Bisan 18 edad mo. Kag ma-apply ka to, ay, sila na yung mapangita pagi nga maka-abroad ka gidya. So, himuuna nila nga legal, or himuuna nila 20 o 23. Lalo subong, hindi ka na gidya kagwa ako, hindi ka 23. So, sang una, sang time ko, ang ato ni secret, isang edad ta. Ginabutig ta na. Kay para lang ka-abroad ta, bahala na sa agency, o diba? O, relate ka mo no, tama na ako, hindi. Next is, ang aton yang nga nabalaan ya. Siyempre, kita nga mga domestic helper, lalo mga Pinay, kita ya may tinapusan taya. Hindi lang taya nga high school graduate or kung ano lang da. Uy, kamo kabalo nga ang mga domestic helper, yung mga teacher. Si ma'am, mga tag 20, di man, mga tag 5 years, 10 years na in service, pero nag-apply domestic helper. So, kita mo, ang secret naton is mga teacher kita, mga noble profession at to, nagakunyang sa abroad. Kung kaisa, manager pa, manager pa sa opisina. Oh, pareho sa akon sa una kay sa agency ko gaobra sa Manpower Agency. So ako ang branch head or branch manager, tawag na sina. So nagbutig na lang ko nga amo na bisan ano ka di nga ano, mabutig ka na lang kung ano man gid imo na balaan, bisan di ka kabalo mag-ubra, bisan imo diya nga imo timbang sa diri is 2 o 3, kag hindi ka gid man kabalo mag-ubra pero mahuo ka na lang nga, you know how to cook, you know how to take care baby, you know how to gardening, you know how to washing cars, and to take care the dogs. Bisan niya sang una di kuya kabalo mag-take care sang dogs hadlukin kuya sa mga ido. Pero gayas lang kuya nga gayas. Pero subong ini na pet lovers na ko. So mo naton mga secret ang aton nga edad, aton nga nabalaan. Nga bisan ay ta kabalo yes lang to kabalo ta kuno. Para lang ka abroad. Ikatatlo is married na kita. Pero ginadala ta Japon ang single. Kagway naton ano sa aton nga application kay sa passport. I don't know kung ano na da ang rason pero married ko isang ako na time. So sa mga naka-experience na comment below na lang kung ano na asang secret nga nga way naton nadala inyo nga married status ha. Okay, amo nang tatlo ka mga secret ta before ta maghalin sa Pilipinas. Samtang ga-apply pa lang ta sa agency. Next, ara na ta sa balay sang amo. Ang secret ni Inday, kung ato na sa Hong Kong amo ni. Siyempre, halin ta sa Pilipinas, may dala tayo nga kung ano-ano. Laging handa tayo ano sila. Pigado. Halin sa uma, may bit-bit tayo nga mga ako ya uga ya, may bit-bit ko ya uga. Oo. Magalin akon amo ya. Luto-luto ko ya, nagutom ko ako niya. Luto-luto ko ya. Pag abot sang amo, hambal niya. Oh, what is that bad smell? Melanie, why is it so bad smell? Siyempre, sabati ko niyang, I don't know ma, maybe the garbage. Lusot. Next is, kita nga kunyang,
para hindi magutom ya, may bitbit tayo yung akwan, ng Skyflakes ba? Diyos ko, hindi niya sponsored sang Skyflakes ha. Pero i-promote ko na lang na kay tutuod, gid na iya. Nga kita nga mga domestic helper, may balon gid tiya sa aton nga maleta nga Skyflakes. Kay nga budlay na tiya pagutuman sa abroad. Ang mga ga-abroadaan niya ya, kulang pagkaon, lalo inchik ay, mapatay ka sa gutom. Sila ya kung agaw ay mahaw, malakatan lang sila ya ay gakaon. Ang bata lang niya ipatitiun mo lang ya. Tapos udto na ya, siyempre kung ulubra sila iti kakaon na sila to ya. Di ikaw naman ya noodles, udto. Sa gabi lang kami ya galuto sang kanon kag mga sudan. Di asa domestic helper dapat may Skyflakes saya. Ay si Inday ya nakapamulsan ay sa iya bulsa ang Skyflakes kadto to akon kung stay na nga mo gani secret lang na yan ni Inday butak sa bulsa ang Skyflakes son kaon kadto sa CR kag maghamal-hamal to bala na da kay CR dito ya matinlo so okay lang na iya bisan makaon-kaon ka to tinlo. So ikatatlo pagid is kung buay si amo kadto sa kusina kung nagutom ka no kadto sa kusina ngita to sa kabinet may noodles to si amo di gani mga biscuits ay kay kung kaysa si amo dalokman nga naisip ang tinapay or biscuits dito tayo sa chocolate ni ni alaga damo to ya mayo kung isipo niya to ya pagka kuha mo to isa o duwa busog ka na di ba? Amo na mga secret dapat madiskarte ka na kung sa abroad para hindi ka gutumon ya ay gutumon kagito ya kung domestic helper ka lang ya kung si amo naman ya stay in na buangit pa, tama pa ka ng palasugo, palakumod, plasinggit. Siyempre si Inday nga domestic helper, makumod-kumod. Pero kung sige naman siya singgit nga bisan lapit ka malang singgitan yung mga Japon nga bisan ga yes ka na sa iya. Ay ka lalo pa kung nagapreparar ka to panyapo no sa kusina no nagakiyad ka to karne tapos singgitan ka ni amo nga Melanie, kami yung muffin na muyo nga chawla Pilipana. Ay nako, ay paupok to sa karne ito nga ano mo ay gina slice hindi kang angkong naunad ka lang bisa na ano ka ni yes ako tsura ka guwapa paksin mo ya kasadya gidya dapat may irilisan ka bala nga hindi ka gidya maghibi kay mostly dito yung mga ano ya mahibi ka gidya kinanglan ang secret mo to is strong ka ang secret na pagid nga pinaka worst gid no ay abot lang kung tuod na nabatian ko man lang na sa mga nag-ilistorya ko mag day off ko bala sa bus ay syempre hindi ka man ka pabungol-bungol kay mabatian mo gid lalo mga alog ang bal nila pag ang ila amo sobrahan gid batasan plasinggit suplada plasugo dubuang gid bala nga do wala ka na bala tsakto ay abi mo ang inaobra nila bal nila oh daman mo lang gid karon ko son ko ginanga kon kay ipakapi gid mo i-mix ko gid tanawon ta kung hindi ka maghagop hala tuod na bala ambot kung tuod na be comment below da be ang mga naka-experience na ay ambot walay ko na experience tsakto lang ko na yung magkumod-kumod mo kay do hindi ko man matake pero ba tuod na lalo ko ng amo mo yan hindi nagidi matulon di ba maano ka be iban pag idagani amo pag iniila hambal ay pag niinit nagid sila sa amo nga daw hindi ka ginagidya bala ka kapaway kada kita asi mo singgit kada kita asi mo singgit ti Inday ay kadto siya sa CR kita ito toothbrush ni amo ay naugot-ugot na gid sa amo ari mo toothbrush ay ambo itoothbrush ko ni blasinuduro tan-awon ta kung ano ka timon pag-agat hindi pa bakal sa sang cream sa bibig niya dahil kung nakabalo si Inday nan amo na ang mga sekreto sa mga domestic helper kung naugot-ugot na gid sa amo kapin pang amo kung hindi nami i-comment na bisadalo may kung tuod na except lang sa mga mabuot ya ay amo na mga domestic helper tuod na diba o tuod man o hindi abi comment please tapos suggest ka mo da kung ano aton i-topic da son. Thank you for watching. Please subscribe nyo ha. Mga gwapa, subscribe ha. Mga taga-Saudi da, subscribe. Kung gusto nyo i-topic ta kung ano naman ang dason. Love you all. Mwah!